الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقهوا أقوالنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم. وصل اللهم على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، الحمد لله، شكر kita kepada Allah Subhanahu wa Taala kerana sekali lagi kita dapat bertemu untuk sama-sama kita bermuzakarah kitab Matn Al-Jurumiyah karya Al-Imam Ibn Al-Jurum rahimahullahu taala wa radhiyallahu. Baik, sebelum kita mula, kita okay. Sebelum kita mula, kita akan sama-sama baca daripada apa? Bab marfu'ah. Bab marfu'ah. Kita ambil dari awal, ambil awal lagi inti pula. Kita boleh sambung lah, kan? Ambil daripada bab marfu'ah. Baik. Okay, sekali ya. Satu, dua, tiga. Babu marfu'atil asma'. Babu marfu'atil asma'. Jumpa tak? Kan? Kita jumpa tak? Kosa 10 kan? قال رحمه الله باب مرفوعات الأسماء المرفوعات سبعة وهي الفاعل والمفعول الذي لم يسمى فاعله والمبتدأ وخبره واسم كان وأخواتها وخبر إنا وأخواتها والتابع للمرفوع وهو أربعة أشياء النعت والعطف والتوكيد والبدل. باب الفاعل. الفاعل هو الاسم المرفوع المذكور قبله فعله وهو على قسمين ظاهر ومضمر. فالظاهر نحو قولك قام زيد ويقوم زيد وقام الزيدان ويقوم الزيدان وقام الزيدون ويقوم الزيدون وقام الرجال ويقوم الرجال وقامت هند وتقوم هند وقامت الهندان وتقوم الهندان وقامت الهندان وتقوم الهندان وقامت الهنود وتقوم الهنود وقام أخوك ويقوم أخوك وقام غلامي ويقوم غلامي وما أشبه ذلك. والمضمر نحو قولك ضربت وضربنا وضربت وضربتي وضربتما وضربتم وضربتن وضربا وضربت وضربا وضربوا وضربنا. باب المفعول الذي لم يسمى فاعله وهو الاسم المرفوع الذي لم يذكر معه فاعله. فإن كان الفعل ماضيا ثم أوله وكسر ما قبل آخره وإن كان مضارعا ثم أوله وفتح ما قبل آخره وهو على قسمين ظاهر ومضمر. فالظاهر نحو قولك ضرب زيد ويضرب زيد وأكرم عمرو ويكرم عمرو. والمضمر اثنا عشر نحو قولك ضربت وضربنا وضربت وضربت وضربتما وضربتم وضربتن وضربا وضربت وضربا وضربوا وضربنا. باب المبتدأ والخبر. المبتدأ هو الاسم المرفوع العادي عن العوامل اللفظية والخبر هو الاسم المرفوع المسند إليه نحو قولك زيد قائم والزيدان قائمان والزيدون قائمون. والمبتدأ قسمان ظاهر ومضمر. فالظاهر ما تقدم ذكره والمضمر اثنا عشر وهي أنا ونحن وأنت وأنتي وأنتما وأنتم وأنتن وهو وهي وهما وهم وهن نحو قولك أنا قائم ونحن قائمون وما أشبه ذلك. والخبر قسمان مفرد وغير مفرد. فالمفرد نحو زيد قائم والزيدان قائمان والزيدون قائمون. وغير المفرد أربعة أشياء الجار والمجرور والظرف والفعل مع فاعله والمبتدأ مع خبره نحو قولك زيد في الدار وزيد عندك وزيد قام أبوه وزيد جاربه ذاهبة. باب الأعوام الداخل على المبتدأ والخبر وهي ثلاثة أشياء كان وأخواتها وإنا
تقسم الخبر وهي كان وأنسى وأصبح وأضحى وظل وبات وصار وليس وما زال ومن فك وما فدي وما برح وما دام وما تصرف منها نحو كان ويكون وكن وأصبح ويصبح وأصبح تقول كان زيد قائما وليس عمرو شاخصا وما أشبه ذلك وأما إنا وأخواتها فإنها تنصب الاسم وترفع الخبر وهي إنا وأنا ولكنا وكأنا وليت ولعل تقول إنا زيدا قائم وليت عمرا شاخص ومعنى إنا وأنا للتوكيد وكأن للتشبيه ولكن للاستدراك وليت للتمني ولعل للترجي والتوقع وأما ظننت وأخواتها فإنها تنصب المبتدا والخبر على أنهما مفعولان لها وهي ظننت وحسبت فغرت وزعمت ورأيت وعلمت ووجدت واتخذت وجعلت وسمعت تقول ظننت زيدا منطلقا وغرت الهلال لائحا ولا أشبه ذلك. Kita pada hari ini, pada malam ini, kita akan baca bab yang baru. Kan? Masih lagi kita berkenaan dengan bab marfu'at. Sebenarnya, yang marfu'at yang hakiki, kita sebut tadi ada berapa? Ada tujuh kan? Benda yang marfu'at ada tujuh. Tapi yang betul-betul hakiki ada berapa? Ada enam. Yang hakiki ada berapa? Ada enam. Yang pertama, benda fa'il. Yang kedua, al-maf'ul al-lali la bisamma fa'iluhu ataupun dipanggil sebagai naib fa'il. Yang ketiga, benda mubtada. Yang keempat, khabar. Yang kelima isim kana. Boleh faham itu mafhum. Yang keenam adalah apa? Khabar, khabar inna. Tabi' pula yang kita akan masuk pada hari ini ada berapa empat kan? Yang kita sebut apa dia? Pertama kana'at, yang kedua ataf, yang ketiga taukid, yang keempat apa dia? Badal. Yang kita sebut pada hari ini tabi' pada hakikatnya dia tidak apa mempunyai apa? I'rab yang tersendiri. Itu maksud tabi'. Ha? Itu maksud tabi'. Maksudnya apa dia? Hanya mengikut i'rab yang sebelumnya. Maka kalau sebelumnya itu mafhum, dia akan jadi mafhum. Kalau sebelumnya itu majzum, dia akan jadi majzum. Kalau sebelumnya itu apa dia? Ha, mafhum, dia akan jadi mafhum dan begitu. Boleh faham? Boleh faham? Eh? Boleh faham? Okay, jadi pada hari ini, insyaAllah kita akan masuk membicarakan berkenaan dengan tawabih. Kalau kita sempat habiskan, kita habiskan pada hari ini. Empat-empat tawabih. Dan kita balik ke 12 lah. Kan? Sempat-sempat. Ha, ini gombok ke tawqi ke yang waktu kita katakan kita nak berjuang ke Pak Cik. Semangat pula. Okey. Kita masuk pada bab pertama, jom kita baca lah. Okey. Kita ikut saya. Bab al-musallif rahimahullah. Babun na'ti. Babun na'ti. Al-na'tu tabi'un lil man'uti fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankiri. Al-na'tu tabi'un lil man'uti fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankiri. تقول قام زيد العاقل تقول قام زيد العاقل رأيت زيدا العاقلا رأيت زيدا العاقلا ومررت بزيد العاقل ومررت بزيد العاقل والمعرفة خمسة أشياء والمعرفة خمسة أشياء الاسم المضمر نحو أنا وأنت الاسم المضمر نحو أنا وأنت واسم العلم نحو زيد ومكة والاسم العلم نحو زيد ومكة والاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء والاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة والنكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر وتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه نحو الرجل والغلام cuma yang dalam nuskah yang saya dapat solaha itu lebih apa lebih tepat solaha
Saluha pun boleh. Ada pesan saluha tapi salaha. Sebab dia ahli cuba. Iza salaha al-jasadu. Iza salaha salaha al-jasadu kullu kan. Iza fasada fasada jasadu kullu ala wahir. Itu dia pada hadis. Hari apa? Hati. Hari hati tu kan. Okay. Sekali lagi, babun na'ti. النعت تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. النعت تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. تقول قام زيد العاقل. تقول قام زيد العاقل. ورأيت زيدا العاقلا. ورأيت زيدا العاقلا. ومررت بزيد العاقل. ومررت بزيد العاقل. والمعرفة خمسة أشياء. الاسم المضمر نحو أنا وأنت. الاسم المضمر نحو أنا وأنت. الاسم العلم نحو زيد ومكة. الاسم العلم نحو زيد ومكة. الاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء. الاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء. الاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام. والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام. وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. والنكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. والنكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. فتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه. تقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه. نحو الرجل والغلام. نحو الرجل والغلام. باب النعت. النعت تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. تقول قام زيد العاقل ورأيت زيدا العاقلا ومررت بزيد العاقل. والمعرفة خمسة أشياء. الاسم المظهر نحو أنا وأنت. والاسم العلم نحو زيد ومكة. والاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء. والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام. ولا أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. والنكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. فتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه نحو الرجل والغلام. باب النعت. النعت تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. تقول قام زيد العاقل ورأيت زيدا العاقلا ومررت بزيد العاقل. والمعرفة خمسة أشياء. الاسم المضمر نحو أنا وأنت. والاسم العلم نحو زيد ومكة. والاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء. والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام. وما أضيف إلى هذا من هذه الأربعة. والنكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. وتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه نحو رجل وغلام. Itu dalam sekali maksudnya. Dia sebut alif lam kan? Alif lam dia sebut rajulun wa gulamun. Tak ada nikah. Aku dia sebut sebagai sebagai mustahil. Biar? Sekali jelas. Babun na'ti. Al-na'tu tabi'u lil man'udi fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tanqirihi. Tahulu wa qala zaidun al-aqilu. Mar'aytu zaidan al-aqila. Wa mar'atu bi zaidin والمعرفة خمسة أشياء. الاسم المضمر نحو أنا وأنت. والاسم العلم نحو زيد ومكة. والاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء. والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام. وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. والنكرة كل
سائر في جنسه لا يختص به واحد دون آخر، فتقريبه كل ما صلح له الألف واللام عليه نحو الرجل والغلام. Pada hari ini kita akan masuk membicarakan berkenaan dengan tawabeh. Kita sebut apakah maksud tawabeh? Tawabeh adalah maksudnya apa dia? Yang mengikut tabi', kan? Yang saya sebut tabi' tadi, maksud tabi' tadi yang mengikut siapa? Sahabat. Begitu juga masalah tawabeh dalam masalah nahwu. Diistilahkan tawabeh dalam nahwu adalah dipanggil apa? Benda yang tidak memiliki i'rabnya tersendiri. Bahkan dia mengikut apa dia? I'rab yang sebelumnya, kalimat yang sebelumnya. Kita sebut kalau sebelumnya itu marfu, maka dia itu akan apa? Marfu. Kalau sebelumnya mansub, dia akan jadi mansub. Begitulah. Boleh faham tak? Okey, maka kita sebut kenapa bab yang pertama berkenaan dengan tabi' adalah bab apa? Na'at. Bab dia? Na'at. Benda apa na'at ni? Apa maksud na'at? Na'at sifat. Kalau sebut lagi, nama dia bagi na'at ni adalah apa? Adalah sifat. Apakah definisi sifat? Sebab tahu? Yang disebutkan oleh Muzani itu definisi secara umum. Dia kata at-taj'u lil man'uti fi raf'ihi wa rasbihi wa tafdhihi wa jazhihi wa ta'rifihi wa tazkirihi. Itu disebut oleh Imam Muzani rahimahullah. Tapi secara umumnya nak bagi faham baik-baik berkenaan dengan na'at ni adalah apa? Kalimat yang didatangkan untuk apa? Untuk menerangkan kalimat yang ma'rifah sebelumnya. Itu satu. Menerangkan, menjelaskan lagi ataupun mendetailkan lagi kalimat yang ma'rifah sebelumnya. Itu satu. Fungsi na'at. Fungsi na'at yang kedua adalah apa? Kalimat yang didatangkan untuk apa? Untuk mengecilkan skop bagi apa? Bagi kalimat nakirah. Bagi kalimat nakirah, apa? Kalimat nakirah adalah kalimat yang kita tidak menentukan mana-mana. Contoh kita sebut apa dia? Bagi ma'rifah. Bagi ma'rifah contohnya apa dia? Ha, nama orang. Nama khas, nama orang. Contohnya Ahmad. Kan Ahmad. Ahmad tu kita dah kenal dah. Bahawa apa? Perkataan Ahmad menunjukkan kepada individu tertentu. Tidak. Kata Ahmad menunjukkan kepada individu tertentu. Cuma kita nak letakkan na'at lagi. Untuk apa? Untuk nak kenalkan lagi berkenaan dengan sifat pada diri Ahmad kita. Apa contohnya? Al-Aqilu. Apa soal Al-Aqilu? Yang berakal. Dia cerdik. Dia faham? Kita dah kenal batang tubuh dia. Kita dah kenal individu dia. Cuma kita nak jelaskan lagi siapa dia. Itu orang yang cerdik. Pandai. Ataupun dia seluruh ni lah. Yang sembahkan. Boleh faham? Itu fungsi na'at. Jikalau kalimat sebelumnya apa? Ma'rifah. Tapi kalau kalimat sebelumnya nakirah, contohnya apa dia? Rajulun. Ra'aitu rajulan. Maksud ra'aitu rajulan? Saya telah melihat lelaki. Perkataan rajulan adalah kalimat nakirah. Nakirah maksudnya tidak ditentukan mana-mana lelaki. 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 Kan? Lelaki seman bukan? Saya tak sebut seman. Jeher. Leha bukan leha? Cik, leha bukan? Leha maksud perempuan kan? Jadi, lelaki mana-mana. Siapa-siapa? Mana-mana lelaki. Jadi, kita sebutkan benda nakirah tu tidak apa? Tidak menentukan mana-mana orang. Mana-mana lelaki. Itu maksudnya. Jadi, fungsi na'at yang kita letakkan dekat situ adalah apa? Adalah untuk mengecilkan skop. Asalnya mana-mana lelaki, contoh kita letak rajulan aqilan. Maksud rajulan aqilan? Lelaki yang apa? Berakal ataupun lelaki yang cerdik. Maksudnya, asal daripada skop yang luas, mana-mana jantan, mana-mana lelaki, kita kata apa? Lelaki yang asalnya apa? Mana-mana lelaki isu hasil, lelaki yang tak hasil. Kalau kita tak mahu cakap berkenaan hasil ataupun tak hasil. Kita skop kecilkan kepada apa? Lelaki yang apa? Yang cerdik sahaja. Nampak tak? Nampak tak? Itu fungsi apa? Fungsi? Fungsi na'at. Boleh faham? Boleh nampak? Kata nampak ni? Boleh nampak? Kacangan? Senang kan? Okay, jadi kita kata tadi, dalam makna ini, okay, kita kata tadi contoh dia, qama kan zaidun tidak al-aqilu. Ini contoh yang dibagi oleh Tuan Musa ni. Jadi kita perang dengan buku kita langsung. Serta satu lagi adalah qama rajulun. Rajulun. Apa dia? Aqilun. Okay, boleh? Mana na'at dekat sini? Na'at kalimat yang ditambah ni. Ni. Aqilun dengan aqilun. Kalimat yang ditambah. Qama Zaidun. Yang ni apa ni? Qama na'at kah? Bukan na'at. Dipanggil apa? Fa'il. Fa'il apa? Mudhari. Right? Madhi. Boleh? Yang ni dipanggil apa? Fa'il. Nama fa'il dipanggil apa? Fa'il. Boleh?
Yang ini dipanggil manfaat. Jadi benda yang asasi dalam apa? Dalam riyad. Dan juga ada yang kata pun muktada, ada juga khabar. Kalimah yang ditambah dekat sini adalah dipanggil sebagai apa? Na'at. Na'at ataupun dipanggil apa? Sifat. Boleh? Okey. Kemudian benda yang penting kita kena tahu adalah apa? Na'at tadi dia mengikut manqutnya. Na'at dia mengikut apa? Manqutnya. Ataupun kita sebut dalam bahasa mudah, sifat dia akan mengikut mausufnya. Sifat akan mengikut apa? Benda yang disifatkan dia. Benda yang apa? Disifatkan dia. Kat sini mana na'at, mana manqut? Ha, Zaidun dipanggil apa? Manqut. Ingat istilah ni. Ingat tu je istilah ni. Ini penting. Yang akhir dipanggil apa? Ataupun Zaidun, ataupun Rajulun dipanggil apa? Mausuf. Ini nama lain. Akhir dipanggil apa? Sifat. Kena faham baik-baik. Syuria. Okay. Man'ud, dia akan duduk di mana? Di sebelum na'at. Dia akan duduk di mana? Sebelum na'at. Okay. Ni baru isu yang kita nak bincangkan daripada kalangan musallif rahimahullah. Kata musallif, apa dia? Kata musallif? Ha, apa dia kata musallif? An-na'atu tabi'un ha? Lil man'udi fi raf'ihi lagi wa nasbihi lagi wa khafdihi lagi wa ta'rifihi wa takfirihi. Jadi makin belok kan. Okay. Ni kita nak masuk kepada syarahan kalam musallif rahimahullah. Dia nak bagi definisi, tapi definisi cara yang mudah untuk permulaan. Kata musallif kata apa? Na'at iaitu sifat itu tabi'un. Dia akan mengikut apa dia? Man'ud. Ah, lil man'ud. Mana man'ud kat sini? Ha, ni akhir Zaidun dengan Rajul. Dia bagi apa dia? Man'ud. Benda yang sebelum. Benda yang kita nak sifatkan. Kalau nak kira, kita apa? Yang benda yang kita nak kecilkan sebut dia. Boleh? Kalau ma'rifah, benda yang kita nak terangkan sejelas-jelasnya. Boleh faham? Boleh nampak? Okey, dia kata, tabi'un lil man'ud. Maka na'at ini akan mengikut manqutnya. Pada berapa segi? Kata Rasulullah, pada berapa segi? Pada berapa? Fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi. Iaitu apa? Kalau sebelumnya itu manqutnya itu rafa', dia akan jadi apa? Kalau sebelumnya itu nasab, dia akan jadi apa? Nasab. Kalau sebelumnya itu khafa', dia akan jadi khafa'. Kalau sebelumnya itu ta'rif, maksudnya ma'rifah, dia akan jadi ma'rifah. Kalau sebelumnya itu nakirah, dia akan jadi nakirah. Ini basic na'at. Nah, dibagi apa? Di sini dia akan istilahkan sebagai na'at pun na'at haqiqi. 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 Jadi. Sebab dia dewa aku mula pelahan. Okay, haqiqi. Cuma kita takkan terang satu lagi jenis na'at, iaitu na'at sarawi sebab dia tak sebut. Kita akan sebut dalam apa? Syaraf. Nanti. Dalam syaraf, mukhtasar jidan. Boleh faham tak? Ini dipanggil apa? Na'at hakiki. Maksud na'at hakiki adalah apa? Bahawa na'at itu, dia akan mengikut sebelumnya pada sudut apa? Pada sudut apa? Rokoknya, nasabnya, khafaknya, ta'rifnya ataupun tankirnya. Ada satu lagi benda yang kita kena tambah. Ada satu lagi benda yang kita kena apa? Yang kita kena tambah. Apa dia? Tambah lagi. Apa dia? Ini tambahan di sudut kan? Itu. Fi... wa fi ifradihi wa tasniyatihi wa fi wa jam'ihi apa lagi wa fi sebagai perempuan lagi apa dia tazkirihi wa taknisihi fi tazkirihi wa taknisihi. Benda yang kita kenapa? Yang kita kenapa pada na'at ini sebagai na'at hakiki. Apa maksud dia? Kalau man'udnya ifrad, bermaksud ifrad mufrad, dia akan mufrad sekali. Kalau man'udnya musanna tasniyah, maksudnya apa? Musanna, dia akan musanna sekali.
Kalau manunya itu beliah, jamak dia akan apa? Jamak sekali. Kalau manunya itu muzakkar, dia akan muzakkar sekali. Kalau manunya itu mu'annas, dia akan apa? Mu'annas sekali. Boleh faham? Dia akan ikut kesemua-kesemua ni. Boleh faham? Okay. Orang dulu ataupun ulama-ulama, dia akan kata apa? Dia kata apa? Dia akan dipilih pada na'at itu 4 daripada 10. 4 daripada apa? Daripada 10. Ada berapa kawan kat sini? 10 lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eh, dia sepuluh lah. Mana? Oh, tu sikit. Nah, dia lepas kat sini juga ni. Dia sepuluh. Lagi. Ha? Ngantuk ni. Ustaz pengantuk perjuangan Islam ni. Jadi apa dia? Dia punya apa? Dia punya kaedah dia. Ada na'at hakiki ni dia akan ikut apa? 4 daripada apa? 10 kalau. 10 kalau tu dia akan pilih. Dia akan pilih daripada apa? Daripada yang tersebut tu. Sama ada dia akan pilih daripada grup. Grup apa? Pertama grup Rafa'. Grup lagi? Grup Asar. Grup Khafar. Ini satu grup. Dia pilih, dia akan pilih satu daripada grup ni. Grup yang kedua dia akan pilih daripada Ma'rifah. Lagi apa? Dari tu pilih nanti apa? Ini satu grup. Boleh? Grup satu lagi dia akan pilih apa dia? Mufrad, musanna dengan jamak. Haa, pilih tu. Pilih di sini lah. Cukup. Mufrad, musanna, jamak. Ini satu grup. Dia akan pilih. Grup yang seterusnya dia akan pilih kat mana lagi? Ha, muzakkar. Dia faham? Ha. Boleh nampak kan? Okay. Kita tengok misal. Kita tengok misal. Zaidun di sini dipanggil apa? Man'um. Betul tak? Man'um. Dia mengikut ikut dia apa? Mengikut. Man'um lah. Man'um pun mengikut lah. Na'at ni. Ataupun dia mengikut dia apa? Empat mankumnya pada empat kau, betul tak? Pada empat kau. Kalau kita tengok daripada apa? Rofo, Nasab dengan Fafa. Dia ikut mana? Dia akan ambil satu daripada tiga kau tu. Dia akan ambil Rofo, betul tak? Ini satu kau. Okay? Kemudian dia ambil apa? Marifah kau ada kira ni? Al-Aqil. Dengan Zain. Marifah. Dia apa? Okay. Mufrad ke? Mufrad. Jamak. Mufrad. Muzakkar atau mu'annas? Dia akan pilih. Dia akan pilih. Boleh nampak? Boleh faham? Okay, kita bagi contoh yang lain. Dan pergi faham. Kau tak harap? Senang dah cara. Ya. Dia akan contoh lagi. Kita pergi lagi. Lagi lagi. Kita ambil contoh yang itu. Ra'aitu, ambil Ra'aitu. المسلمين العاقلين مقلا عن مقلا كي ما لا نعرف ذي سنين سبب فهم يعني ada yang terfaham kalau soal roh itu saya telah lihat المسلمين kaum orang muslim al-uqala kalau seorang uqala berakal tadi kan ada dapat kelompok muslim yang sebelah ok mana nak roh itu kena roh itu apa kan tu dia pak kan ha muslim ni ha mana pun ha mana pun ataupun mausuf dia ok lagi nak ni mana Kuala, dia faham? Tu orang kuala. Okey, kita tengok. Dia mengikut berapa daripada berapa? 4 daripada 10 perkara ni juga. Okey, orang kuala. Okey, kita tengok manu. Manu tu. Muslimin, apa dia dalam keadaan apa? Rofok ke rasa ke apa? Sebab apa sebab rasa? Maful? B. Boleh, sebab dia yang kena. Kita lihatkan dia. Kita ambil apa? Rasa. Kemudian kita tengok. Ha, mufrad ke? Jamak. Musanna ke jamak? Jama.
Jamak tadi, jamak lagi dah. Okey, boleh? Lagi kita tengok lagi. Mufrad ke? Mufrad pula. Ma'rifah kan ikhram? Macam mana? Ada alif? Lam. Ini ma'rifah kan? Amin, dia apa tu? Ha. Muzakkar ke muannas? Muzakkar. Faham? Jadi, perkataan seterusnya tu iaitu nak mesti ikut yang sebelumnya. Maksudnya dia mesti apa? Pertama, jamak. Yang kedua mesti dalam keadaan apa? Nasab itu masuk. Yang kedua mesti dalam keadaan ma'rifah. Kemudian yang keempat dalam keadaan muzakkar. Bolehkah kita kata ra'aitu al-muslimina al-aqilat? Apa maksud al-aqilat? Orang perempuan yang putih tak? Salah, bid'ah lah. Haram, tak boleh. Bolehkah kita sebut ra'aitu al-muslimina al-aqil? Putih tak? Salah. Sebab apa? Na'at muslimah. Samakan jamak dengan yang sebelum. Boleh? Kalau apa? Muzakkar mesti muzakkar. Boleh lagi kita kata ra'aitu al-muslimina al-uqala'u. Boleh tak? Tak boleh. Kan? Mesti dia kata apa? Uqala nasab juga. Okey, faham? Itu saja dalam masalah. Nah. Okey, boleh faham? Okey, boleh nampak? Okey. Kemudian, Tuan Musanif rahimahullah menyebut berkenaan dengan masalah ma'rifah dan juga nakirah. Sebab apa disebutkan masalah ma'rifah dan juga nakirah? Kerana pertama kali Tuan Musanif rahimahullah menyebutkan berkenaan dengan lafaz ataupun istilah ta'rif dengan apa? Tankir. Ni. Apabila Tuan Musanif sebutkan berkenaan dengan ta'rif iaitu ma'rifah, dia Musanif mesti terangkan apakah ma'rifah dan apakah perkara yang apa? Yang dikelas sebagai ma'rifah. Boleh boleh nampak? Ya pak? Sebab tu Tuan Musanif selepas tu dia kata apa? Ha, dia kata apa? Wal ma'rifatu apa? Khamsatu asya. Mudah tak? Benda-benda yang dikira sebagai ma'rifah ada lima, tak lebih. Ada lima. Ha. Kita nak kenal pasti ma'rifah macam mana? Ada lima perkara saja. Ha. Apa yang pertama kata Musanif? Al-ismu al-mu'mal. Ma'rifah Om satu asya. Pertama, al-ismu al-mudmaru. Apa sih ismu al-mudmaru? Dhamir. Maksud beria, ismu al-mudmaru beria, dhamir. Contoh beria, ana wa anta. Nanti yang tanya, huwa ma'rifah kan kira? Huwa. Nakira? Huwa. Ma'rifah pula. Sebab apa? Salah satu dia bila domir. Ini bagi contoh je, bukan dua ni saja domir. Aduh. Oh, janganlah dipikir sedemikian. Dia ni bagi contoh, bukan maksudnya domir dua ni saja. Dia faham? Dia kata apa? Benda ma'rifah tu kena faham adalah apa? Domir. Contohnya, ana wa anta. Lagi bagi huwa huma hum hiya huma hunna termasuklah domir berjuang yang besar sekalian. Okey, boleh faham? Boleh faham? Okey, itu yang seterusnya. Okey, yang kedua boleh kata usahanya al-ismu al-alam. Apa sih ismu alam? Kata nama khas. Ismu alam dia kata nama khas. Bagi contoh dia Zaidun wa Makkata. Zaidun nama orang, nama khusus bagi seorang. Makata nama apa? Khusus bagi tempat. Boleh? Okay. Jadi apa dia lagi? Sabtu dan putra. Ha, apa dia? Makrifah kan Nakira? Makrifah kan Nakira apa pula kan? Ha, okay. Lagi apa lagi? Kursi. Makrifah kan Nakira? Nakira. Nakira apa? Bukan nama orang kan? Kecuali saya namakan kursi pun nama orang. Nama puan juga kursi. Macam mana nama dia macam tu? Ada ini ma'rifah. Kan boleh nampak? Kita panggil apa sebagai kata nama khas. Okey, yang ketiga kata musnah ni apa? Al-ismu al-mubahamu. Apa maksud ismu mubahamu? Ismu mubahamu ni ada dua. Iaitu isim isyarat. Isyarat. Satu lagi isim mausul. Kita dengar ada isim mausul. Isim isyarat seperti apa? Haza, wahazihi, hazani, haulai. Yang menunjukkan, benda yang menunjukkan. Ini,
itu. Itu pada asal itu, itu. Zalika. Kalau ini, haza. Itu dipanggil sebagai isim apa? Isim isyarat. Isim mausul apa dia? Al-lazi. Al-lazani. Lagi bagi. Al-lazina. Itu dipanggil isim? Isim mausul. Isim mausul dan juga isim apa? Isyarat ini termasuk dalam isim mubham. Termasuk isim apa? Isim mubham. Boleh pak? Boleh faham? Okey. Yang keempat kata musul ni apa dia? Al-ismu al-lazi fihi alif al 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 bema contoh boleh bagi contoh al wajib lagi al gulam boleh maksudnya apa saja isim yang ada apa alif lam confirm apa marifah boleh kursi tadi marifah tak kira kira marifah kan saya nak mengkawal tadi kira dia kursi tadi pak nak kira. Jadi kalau kita letak alif lam baru dia jadi ma. Boleh pak? Boleh faham? Kacang. Lagi bagi kata musannif. Wa ma udifa ila hadhihi al-arba'ah. Wa ma udifa ila hadhihi al-arba'ah. Apa maksud wa ma udifa yang diidhafakan kepada empat yang sebelum? Boleh faham? Maksudnya apa ya? Contoh kita kata ar-rajul. Ar-rajul. Ini bagi makrifah. Contoh kita apa? Kita idhafatkan. Apa maksud kita idhafatkan? Kita sandarkan something kepada dia. Apa dia? Kitabu ar-rajuli. Ha, kitab ni makrifah kena kira. Makrifah. Ha? Makrifah sebab apa? Ini dipanggil apa? Mudhaf. Dipanggil apa? Mudhaf. Ini dipanggil sebagai apa? Mudhafun ilaih. Ha, kalau Melayu dia panggil apa? Melayu. Saya tak tahu lah hukum. Dia yang dulu pun hukum DM ke apa tau? Botol kicap. Kicap botol kan? Oh, diterangkan dan menerangkan. Antara bisa boleh tahu benda lah. Macam tu lah. Kitab warajud. Jadi kita sandarkan kitab itu adalah kepada apa? Kepada lelaki. Contoh apa lagi? Abdullah. Kan? Abdullah. Abdullah. Marifah kan yang kira? Marifah. Sebab apa? Perkataan Abdu itu disandarkan kepada apa? Marifah. Maka dia jadilah. Apa dia? Marifah. Kalau kita sebut apa? Kitabu Rajulin. Kitab di sini marifah kan yang kira? Kitab di sini marifah kan yang kira? Nakira sebab apa? Yang disandarkan kepada benda nakira, dia still nakira. Kalau disandarkan kepada benda marifah, dia akan jadi? Marifah. Boleh faham konsep itu? Itu maksud Qasarif Rahimahullah. Jadi kena faham, setengah hubang ni benda Melayu kita, kita kata mutaf-mutaf, ini confirm marifah? Tak. Haa, mana siapa kata? Haa, tak ada hadis, dia boleh tak ada. Okey, tak hadis pula ni. Okey, kita kata apa? Tak ada kaitan pun bahawa apabila kita sebut bahawa kalimat itu mudhaf dan juga mudhafin ilaih bahawa dia jadi marifah dah. Mudhaf yang mudhaf ilaih yang hanya menjadi marifah pada bidah mudhaf kepada apa? Kepada bidah marifah. Boleh faham? Itu yang akan jadi marifah. Boleh nampak kan? Itu penting. Itu penting yang kita kena kita faham. Okey, masuk benda yang seterusnya. Apa kata masalah lagi? Ini padam, padam apa kan? Kita kan? Boleh faham? Kacang kan? Lagi apa lagi kita musulim? Bab nakira pula. Apa dia nakira? Ha, dia kata apa? An-nakira tu. Ha, ni benda mati ni. Kulu ismin syairin fi jinsihi la yakhtassu bihi wahidun duna akhar. Kata musannif, untuk nak faham nakirah, benda apa nakirah ni? Nakirah ni kata musannif adalah semua isim sya'i'in sya'i'in fi jinsi. Apa maksud fi jinsi? Sya'i'in maksudnya apa? Yang tidak tertentu. Dia tak ada, dia tak ada Melayu lah. Sya'i'in tidak tertentu.
termasuk syair. Ataupun tersebar mengata-kata dia tu, termasuk syair. Dia kata setiap isim yang apa? Yang tidak tertentu fi jinsihi, pada jenisnya, pada apa? Pada jenisnya. La yakhtassu bihi wahidun dun akhar, tidak khusus dengannya, iaitu dengan disebut isim itu salah satu daripada apa? Perkara yang duduk di bawah jins itu. Boleh faham? Tak faham? Okey. Kita kata kat sini, bisa ngaji mati kan? Ngaji mati kan? Okey, kita selalu kata kat sini. Benda apakah jinsin? Jinsu adalah satu kalimat yang apa? Yang memiliki makna yang banyak di bawah. Ada bagi kategori. Okey, kita kata macam ni. Contoh lah. Perkataan rajulun. Perkataan rajulun kita panggil sebagai apa? Jinsun. Kita tak panggil jinsun sebenarnya. Dalam ilmu mantik, tapi kita panggil no. Tapi disebabkan kita bukan ngaji mantik di sini, kita nanti faham di sini dulu, ha? Kita pakai istilah jinsu walaupun dia bercanggah dengan istilah istilah apa? Istilah asal bagi apa? Ilmu mantik. Maksud di sini apa? Jinsun. Perkataan rajulu ini dikelas sebagai jinsun. Sebab apa dikelas sebagai jinsun? Kerana apabila disebut jinsun, dia akan membawa makna yang banyak di bawah. Dia akan dikategorikan ramai, diistilahkan sebagai ini afrod dia. Iaitu apa? Bila disebut jinsun, bila disebut rajulu, kita akan ingat apa? Zaidun pun termasuk dalam lelaki. Apa lagi? Muhammad pun termasuk dalam lelaki. Hamzah pun termasuk dalam lelaki. Ali pun termasuk lelaki. Leha. Lain bagi Seman. Maksud lelaki bila faham? Itu maksud dia perkataan jinsun. Jinsun adalah apabila kalimat itu disebut, gambaran kita dalam otak kita akan menggambarkan banyak kawal. Liman, seman itu semua. Boleh? Dan dia sebut itu bahawa apa? Adakah perkataan rajul ini apabila disebut akan menentukan salah satu daripada makna di bawah? Tak. Boleh faham? Tak menentukan salah satu daripada makna di bawah. Ha, dia dibiarkan dalam keadaan tak tahuan. Bila tak tahu, tak ditentukan. Bila faham, itu dipanggil apa? Nakirah dalam maksud ilmu nahwu. Boleh? Bila faham? Distinctif. Bila faham? Okey. Tengok. Cakap kata ni. Okey, boleh. Orang dia nanti boleh faham lah. Okey, bila faham? Settle. Sama tak nampak kata-kata. Cakap kata. Ha, apa Amin dia buat faham? Tidak tertentu. Tidak tertentu. Boleh faham? Ha? La yahtasu. Yahtasu tidak. Tidak tertentu juga. Tidak khusus. Bihi, iaitu apabila disebutkan perkataan jinsu itu wahidun kepada salah satu daripada yang tersebut. Boleh faham? Kita faham. Bila akhir. Ha? Lagi apa? Sama lagi maksud dia? Ha? Kau apa kira? Maksud dia lebih kurang sama di atas. Cuma dia apa? Dia sebut kat sini jinsun. Masalah isu ni, jinsun. Yang mana kalimat tersebut tidak akan menyebabkan kita tertentu salah satu daripada apa? Daripada afrod dia, salah satu daripada apa? Unik di bawah dia. Boleh faham? Okay, jadi disebabkan susah sangat kita nak faham benda apa nakirah ni bagi orang yang first mengaji. Kata musalih lepas tu, wa takribu. Apa maksud takribu? Cara mudah nak faham dia, wa kullu ma saluha dukul alifi wallam alaih. Dia kata macam ni, apa yang nak faham sangat bagian apa yang tersebut tadi. Kan? Bahawa masalah nakirah ni, kata musalih, wa takribu. Apa takribu? Cara mudah nak fahamnya, kullu ismin adalah apa? Semua isim yang boleh kita masukkan padanya itu alif dan juga lam. Contoh dia, rajulun. Boleh buat lelang kat sini? Boleh, jadi kita boleh panggil apa? Nakirah. Qoma. Boleh buat lelang kat sini? Ha? Qoma. Boleh buat lelang tak? Ha? Al-Qoma boleh tu? Mana boleh ni fail ni? Hidup ni. Lagi apa? Zaidun. Boleh buat ilang? Ha? Tak boleh. Nama orang boleh ilang. Kan? Kuala Lumpur.
boleh tak? Al-Qalbu bagaimana boleh tak boleh? Merah, kursi. Ha, Al-Kursi boleh dia bisa dengar, betul tak? Okay, kita pun dipanggil Al-Sirah. Boleh faham? Boleh dipanggil untuk kita letakkan Alif Lam. Itu cara mudah yang disebutkan. Merah tak? Ha, ilmu Nahu memang kena pergi mati sekali. Kita tak boleh tak? Okay, dia baru terbit lagi ilmu yang seterusnya itu barang. Tak boleh tu, dia tak letih. Tak boleh pergi. Haram. Okay, boleh apa? Okay, boleh? Ada soalan sebelum kita tutup? Ustaz, kalau isim alam macam nama orang Zaidun tadi tu, dia memang selama-lamanya akan tanwin lah. Dia tak boleh terima langsung Zaidun, apa yang sama tanwin? Dia takkan jadi Zaidun. Tak ada. Selama-lamanya akan jadi tanwin. Lagi? Ada sebuah soalan lagi? Kita nak berhati-hati nampak apa? Atof lah. Apa? Bawa lagi? Kau apa dah sekarang? 10-20. Haa, 10-20. Ush, sepak pasal dulu. Ada lagi sedar senang tak? Hehehe. Saya sengang. Cik, takut sebab ada yang ambil gombong kan. Okey, apa lagi soalan? Amin dah soalan? Ya. Yang Umar, Alam, Ubaham, Al-Islam dan yang mudah ni ikut urutan yang mana lebih Rahimah. Haa, kalau berdasarkan mazhab Muslim, dia ikut urutan situ. Okay, jadi kita kata A'raful Ma'arif di sisi Muslim. Apa maksud A'raful Ma'arif? Benda yang paling ma'rifah, paling dikenali sekali adalah domir. Itu dibagi mazhab Tuan Muslim. Dia ikut mazhab Kufah. Tapi kalau mazhab yang lain, dia ikut apa dia? Alam. Apa maksud Alam? Kata apa? Kata nama khas. Itu mazhab yang lain. Tapi semua sepakat A'raful Ma'arif adalah kalimat Allah. Allah, semua sepakat. Kalau yang satu mazhab lagi, Pak? Itu mazhab Basrah. Basrah mengatakan Alam. Oh, dia tak Alam dulu, baru dia Alam dulu. Bila? Bagi? Okey, kita lihat sekarang. Seminit. Seminit dia lagi. 3 minit ke 4 minit kan? Kita faham sebab hari ni pasal mula lewat. Tapi insyaAllah besok kita akan mula pelapan. Semangat keluar pelapan. Dah ganti hari ni? Ini adalah sahabat dia tak datang. Cik. Okay. Boleh? Allah. Sebab bapak semua belakang ni semua senang-senang kan. Dia tak payah nak pun. Cuma hari ni apa yang tak payah, tak payah tahu. Tadi kata anjing suku tu. Yang kalau di Saudi yang belajar dengan Ustaz Nasir, sahabat? Sahabat? Jadi apa yang sahabat? Itu semua apa ya? Boleh, dalam sahabat. Wajib. Dan jisun, makun ala kasirina muhtarikina fit haqil faq. Kanaun makun ala kasirina muhtarikina fit haqil faq. Itu kenal-kenalkan. Jadi orang yang masak kata mati haram lah. Cik, mati haram. Tapi dia mati lah. Susah ke mula? Ya. Memang untuk menggabungkan nak dia kena satu untuk tu dan kira kita bu rojulin kan kita bu rojulin
Dua-dua nakirah kan? Mudhaf nakirah, mudhaf ilaih pun nakirah. Dia ni mana sebab? Tak akan jadi mana dia bagi buat mana-mana kita orang lelaki. Mana-mana kita orang lelaki. Dia faham? Tapi kalau dia suruh kita arul ini, kita lelaki tu. Lelaki khusus. Ya? Bolehkah mudhaf jadi makrifah, belakang jadi nakirah? Boleh kan? Tak boleh tu Nabi Allah Ta'ala. Ya tak? Tak boleh jadi tiba-tiba makrifah, belakang tu nakirah, tak boleh Nabi Allah. Haram, cik ni. Tapi nanti kecuali kita akan belajar dipanggil tu dhafah lafziyah. Itu kita akan belajar nanti. Ini dhafah dalam jenis. Dhafah hafiqiyah, ada pun dipanggil dhafah maknawiyah, lagi dhafah lafziyah. Macam contoh apa dia? Arafun ma'rifah tu kan kena mudah di sini. Mudah boleh? Dia bukan ilafah eh? Dada, Arafun ma'rifah. Apa maksud istilah Arafun ma'rifah? Tak, bukan istilah tu maksud dia. Dia punya Arafun ma'rifah, tak mudah-mudah pilih. Boleh, mudah pilih. Yang tu bukan ilafah biasa. Ilafah biasa? Ya, yang tu maknawiyah. Itu ada kan lafziah tu maknawiyah? Haa, itu dia bagi ilafah lafziah. Sebab A'rafu dipanggil isim takdir. Isim takdir nanti kita akan belajar. Dia adalah salah satu daripada apa? Benda-benda yang mustaq, yang tujuh. Mustaq tujuh ada apa? Isim ta'in, isim maksul, isim takdir. Isim pertama tu nanti kita belajar lah. Yang satu macam banyak lagi. Oh, perjalanan pertama kan? Okay. Ada soalan lagi? Sikit lagi, lagi 2 minit. Kosong apa? 16.
16. Ada berapa muka sebab lagi tinggal? Okay, Pak. Okay, kita tengok kan? Ini kita baca, kita tengok. Babul Aqfi. Terus ya. Babul Aqfi. Babul Aqfi. Wa huruful Aqfi asharatun wahiyya. Wa huruful Aqfi asharatun wahiyya. Al-waw wal-fa'u wa thumma. Al-waw wal-fa'u wa thumma. Wa aw wa am wa imma. Wa aw wa am wa imma. Wa bal wa la wa lakin wa hatta fi ba'd al-mawadi'. Wa bal wa la wa lakin wa hatta fi ba'd al-mawadi'. فَإِنْ عَطَفْتَ تُعِيدُ بَنْكَ فَإِنْ عَطَفْتَ بِهَا عَلَى مَرْفُوعٍ رَفَعْتَ فَإِنْ عَطَفْتَ بِهَا عَلَى مَرْفُوعٍ رَفَعْتَ bukan رَفَعْتُ bagi رَفَعْتَ رَفَعْتَ itu kan أَوْ عَلَى مَنْصُوبٍ نَصَبْتَ أَوْ عَلَى مَنْصُوبٍ نَصَبْتَ أَوْ عَلَى مَخْفُوضٍ خَفَتَ أَوْ عَلَى مَخْفُوضٍ خَفَتَ أَوْ عَلَى جزمت او على مجزوم جزمت تقول قام زيد وعمر تقول قام زيد وعمر ورأيت زيدا وعمرا ورأيت زيدا وعمرا ومررت بزيد وعمر ومررت بزيد وعمر وزيد لم يقم ولم يقعد وزيد لم يقم ولم يقعد يقعد اذا بتشاس كلمه ثلاث كلمات kita kacau babul atfi babul atfi wa huruful atfi asharatun wa hiya wa huruful atfi asharatun wa hiya al waw wal fa' wa thumma al waw wal fa' wa thumma aw wa am wa imma wa aw wa am wa imma wa bal wa la wa lakin wa bal wa la wa lakin wa la wa hatta wa bal wa la wa lakin wa hatta fi ba'd mawadi' فإن عطفت بها على مرفوع رفعت فإن عطفت بها على مرفوع رفعت أو على منصوب نصبت أو على منصوب نصبت أو على مخفوض خفضت أو على مخفوض خفضت أو على مجزوم جزمت أو على مجزوم جزمت تقول قام زيد وعمر تقول قام زيد وعمر ورأيت زيدا وعمرا ورأيت زيدا وعمرا ومررت بزيد وعمر ومررت بزيد وعمر وزيد لم يقم ولم يقعد وزيد لم يقم ولم يقعد باب العطف باب العطف وحروف العطف عشرة وهي وحروف العطف عشرة وهي الواو والفاء وثم الواو والفاء وثم أو وأم وإما وأو وأم وإما بل ولا ولكن وحتى في بعض المواضع وبل ولا ولكن وحتى في بعض المواضع فإن عطفت بها على مرفوع رفعت فإن عطفت بها على مرفوع رفعت أو على منصوب نصبت أو على منصوب نصبت أو على مخفوض خفضت أو على مخفوض خفضت أو على مجزوم جزمت أو على مجزوم جزمت تقول قام زيد وعمر تقول قام زيد وعمر رأيت زيدا وعمرا ورأيت زيدا وعمرا مررت بزيد وعمر مررت بزيد وعمر وزيد لم يقم ولم يقعد زيد لم يقم ولم يقعد kita masuk bab yang baru berkenaan dengan ataf. Kita kata bab ataf itu salah satu di dalam tawabek. Betul tak? Apa itu tawabek? Tawabek adalah apa? Kalimat yang tidak memiliki apa? I'rab tersendiri. Bahkan dia mengikut apa? I'rab yang sebelumnya. Bab na'at, bab na'at, ini payah sedikit. Bab ataf kacang gila. Bab ataf senang sahaja. Tapi buat kata dia apa? Hai. Okay. Bab yang baru apa dia bab apa? Senang. Baik ke Al-Aqfu. Apa soal ataf? Ataf pada sudut bahasa apa dia? Penyambung. Itu pada sudut bahasa Al-Aqfu. Boleh? Dari sudut apa? Dari sudut bahasa. Tapi kalau apa? Kalau di sudut istigah, sedang faham kacang. Apa dia? Kalimat yang duduk selepas daripada apa?
daripada huruf-huruf ataf. Apa dia? Kalimat yang duduk selepas daripada apa huruf? Huruf ataf. Mudah. Sebab tu tuan musannif dia kata huruf-huruf ataf ada berapa? Ada 10. Ada berapa? Ada 10. Pertama apa dia? Wow. Ha? Wow. Lagi? Wow. Ah, lagi? Summa. Summa. Lagi? Wow. Aw. Am. Aw. Lagi? Am. Tu? Imma. Imma. Lagi? Bal. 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 Lakin. La. La. Lakin. Lagi? Hatta. Fi. Hatta. Fi. Hatta. Fi. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Kau ada kira wa, wafa, summa. Lakin lah, walakin. Walakin lah. Siapa? Wa, wafa, summa. Mana? Tidak lagi. Kita kata tadi apa dia? Senang saja ba'ataf ni adalah kalimat yang duduk selepas daripada haraf ataf. Kita beri contoh. Haraf ataf ni yang 10 ni dia. Takkan lebih. Mengaji kita tinggi pun tidak lebih. Okey, apa dia? Contoh dia. Dia bagi contoh kan. Qama Zaidun wa ulama Amrun. Qama Zaidun wa Amrun. Okey. Cuba dekat mana yang ataf dia dipanggil sebagai maktuf. Allah. Maktuf dia di sini dipanggil apa? Amrun. Dia panggil mak. Okey. Sebab apa kita panggil maktuf? Sebab dia duduk selepas dia daripada apa? Haraf ataf. Wow ni dipanggil apa? Haraf ataf. Jadi Zaidun ni dipanggil apa? Maktuf alif. Maktufun alaihi. Susah tak? Senang. Boleh tak? Jadi kita kata, apa-apa saja kalimat yang kita boleh duduk selepas daripada kalimat dengan yang dibagi ini, otomatik jadi apa? Maktuf. Otomatik jadi apa? Maktuf. Boleh? Kemudian dia kata, maktuf itu akan mengikut apa? Maktuf alaihnya. Akan mengikut apa? Maktuf alaihnya. Benda yang di atas kan. Okey, sebab tu Tuan Musallif sebut apa dia? Sebab tu fa'in ataf tadiha ala marfu'in rafa'ta au mansubin nasabta au majzumin jazamta. Kan disebut kan? Dia kata kalaulah ma'tuf, maksudnya ma'tuf tu diatafkan kepada, diatafkan kepada maksudnya yang dikaitkan kepada ma'tuf alih, yakni sebelum daripada harfu illah itu. Kalau sebelum daripada apa? Harfu apa? Harfu ataf. Kalau sebelumnya itu apa? Marfum dia kan dia marfum. Kalau sebelumnya itu apa? Masuk dia kan dia masuk. Dan berikutnya. Boleh apa? Adakah dia mesti ikut muzakar-muzakar? Ha? Ikut? Tak mesti. Dia ikut pada hukum sahaja. Pada hukum pada pada hal saja. Kalau sebelum rafum, dia kan dia rafum. Kalau sebelum nasab, dia kan dia apa? Nasab. Kalau dia tu mufrad, adakah mesti dijadikan mufrad? Dan tak semesti. Tak se? Tak semesti. Boleh? Boleh tak kita kata qama Zaidun wa rajulan? Betul tak ayat ni? Ha. Telah berdiri Zaid wa rajulan dan dua orang lelaki. Maktuf. Ha, maktuf. Ni boleh tak? Okey. Maktuf mufrad kah musanna ke jamak? Musanna. Musanna. Waktu hari? Mufrad. Mufrad. Dia mesti betul. Dia tidak apa dia disyaratkan itu apa kita ikut yang macam mana yang disebutkan dalam adalah nak. Boleh boleh faham? Tu ya simple ya. Okey boleh. Saya kita akan masuk contoh yang disebutkan oleh Musallif rahimahullah. Sekali benda yang kita nak tahu adalah makna-makna bagi apa setiap huruf ni. Masuk wa dia wa. Dan kan dan cuma maksud wa ni secara detailnya adalah apa? Adalah benda yang menunjukkan kepada berkumpulnya sekali. Sekali. Buatnya sekali. Itu maksudnya apa? Wa. Tanpa menunjukkan kepada tertib dan juga masam. Boleh faham?
Pemindukan apa? Pada apa? Tertib dan juga masa. Contohnya, Qama Zaidun wa Amrun. Kita kata telah berdiri Zaid dan Amrun. Wa kan? Wa di sini maksudnya apa? Kita tahu dua-dua diri. Siapa berdiri dulu kita tahu? Tahu. Siapa berdiri dulu lewat sikit ke kemudian? Tak, kita tahu. Boleh apa? Boleh faham? Okay, jadi kita panggil Wa ni adalah membawa masuk berdiri. Ha? Tunjuk sekali ataupun nanti kita akan belajar mutlaqil jam'i. Mutlaqil al-jam'i. Masuk sekali. Boleh faham? Apa maksud fa? Kena fa diterjemahkan dengan kita jadi maka, betul tak? Maka. Apa maksud maka? Bahawa kedua-dua melakukan tetapi ada tertib. Ada apa? Ada tertib dan juga taqiq. Apa maksud taqiq? Yang kedua datang betul-betul lepas daripada pertama. Contohnya, contoh kita bagi dia, kita tukarkan fa ni kepada apa? Fa. Qama Zaidun fa Amrun. Apa maksudnya? Kita tahu lah kata dua-dua bangun, betul tak? Tapi kita tahu juga dalam masa yang sama, siapa dulu? Zaidun dulu baru Amrun. Kemudian kita tahu juga masa. Bahawa apa? Bahawa Amrun ini bangun betul-betul lepas apa? Lepas Zaidun, Zaidun bangun. Boleh faham? Itu fungsi apa? Fungsi? Fungsi fa. Dalam bahasa Arab kita panggil apa? Fa untuk apa? Jam. Tartif dengan taktif. Dalam bahasa Arab kenal ya? Summa. Apa maksud summa? Kemudian, dia. Dia disebut apa? Kemudian. Dia tukar. Apa dia? Fa ni kepada apa? Summa. Qama Zaidun summa Amrun. Apa maksud dia? Kita faham bahawa dua-dua itu diri, tidak? Kemudian kita tahu juga bahawa apa? Bahawa Amrun itu berdiri selepas selepas apa? Selepas selepas Zaid. Dan bahasa yang sama juga kita tahu bahawa apa? Ada jarak masa antara berdirinya apa? Amrun selepas pada berdirinya Zaid. Itu maksud semua. Maksudnya apa dia? Zaidun itu berdiri masa tempoh sikit. Baru apa? Baru berdiri Amrun. Itu fungsi apa? Fungsi summa. Beza dengan fungsi apa? Fa. Fa dah jumpa. Thanks for. Boleh faham? Boleh faham? Suma dia panggil apa? Jamak tartib. Tapi dia bukan tartib. Tarakhi. Tarakhi bahasa tarakhi ada tempoh masa. Okay. Boleh nampak? Nampak tak? Faham? Okay. Yang kedua, au. Apa maksud au? Fungsi au bermaksud atau. Apa apa fungsi kita sebut atau? Untuk apa? Bagi pilihan. Nah, salah satu, ikhtiar. Ini salah satu makna apa? Makna makna aw. Ha, kita kata apa dia? Ha, hal qama Zaidun aw apa dia? Amrun. Apa maksud hal? Adakah telah berdiri Zaidun apa dia? Atau Amrun. Dia minta kita pilih. Betul tak? Salah satu dia berapa? Zaidun dan juga Amrun. Boleh? Itu maksud fungsi apa? Au salah satunya. Okey, boleh? Fungsi am. Apa maksud am? Atau juga. Maksud au adalah apa? Am atau juga. Cuma am ini digunakan pada apa? Apabila ada hamzah istifham. Apa maksud hamzah istifham? Ada apa? Hamzah yang membawa maksud adakah. Contoh dia berapa? Qama Zaidun am Amrun. Dia faham? A ni dipanggil apa? Hamzah istifham. Maksud dia sama dengan hal. Maksud dia berapa? Sama dengan hal. Membawa maksud apa? Adakah. Cuma hal akan dipairkan dengan apa? Au. A akan dipairkan dengan apa? Am. Yang tu je. Boleh faham tak? Kalau kita kata hal qama Zaidun am Amrun, betul tak? Salah. Kita kena sebut apa? Al qama Zaidun am Amrun. Itu okey. Dia akan dipairkan dengan apa? Hamzah istifham. Yang membawa maksud apa dia? Adakah. Okey, boleh? Imma. Apa fungsi imma? Taksim. Apa fungsi imma? Taksim. Apa maksud taksim? Bahagi-bahagikan. Oh.
bahagi-bahagi. Contoh kita kata apa? Muhammadun, kan? Ataupun Aliyah imma syuja'un wa imma apa ni? Wa imma jabanun, bukan jaban, jabanun maksudnya apa? Penakut. Jaban maksudnya apa? Penakut. Syuja' maksudnya apa? Berani. Okay. Fungsi imma di sini untuk dipanggil apa? Taksim. Kita bahagi-bahagikan. Dia kata apa? Ada dua pembahagian bagi Ali. Sama ada ni, sama ada terjemahan apa? Sama ada dia ni berani atau sama ada dia tua, dia tu penakut. Boleh? Boleh faham maksud dia? Imma. Terjemahan Melayu dia panggil sama ada. Boleh? Imma. Amma tu kan? Kita sebut amma. Imma saja. Ada buat amma kalau dia. Okay. Bunyi apa ni? Bal. Bunyi macam bal. Apa bal? Apa maksud bal? Menafikan ayat yang sebelum. Bal fungsi apa? Dia panggil dalam bahasa Arab idrab. Apa fungsi bal? Idrab. Apa maksud idrab? Menafikan ayat yang sebelum. Contohnya macam mana? Bagaimana? Qama Zaidun bal Amrun. Apa maksud dia? Zaid itu telah diri. Bal, bukan Amrun itu diri. Itu maksud fungsi bal. Dia apa? Menafikan yang sebelum. Dia beri idrab. Idrab. Ali bot ro al bab gitu. Itu fungsi apa? Fungsi bal. La. Fungsi la dia nafi. La apa maksudnya? Nafi. Apa maksud nafi? Contohnya qama Zaidun la Amrun. Apa maksud qama Zaidun la Amrun? Zaid yang diri, bukan apa? Bukan Amrun, dia nak nafikan apa? Amrun kat situ. Fungsi dia la di situ. Okey. Lakin, apa fungsi lakin? Kita dah sebutkan sebelum ni juga fungsi lakin. Dia panggil istidrak. Apa maksud istidrak? Istidrak apa maksud istidrak? Sama ingat? Yang nafi isbab kan? Nafi isbab. Nafi benda yang disangkakan isbab. Isbab benda yang disangkakan apa? Nafi. Ingat tak? Muhammad wani. Muhammad itu kaya. Lakin, bakhilun. Lakin, bakhilun. Maksudnya, tapi dia kedekut. Kan kita beri contoh kan? Itu kan? Boleh faham? Kemudian hatta fi ba'dil mawadhi'. Hatta kebanyakannya tidak digunakan untuk membawa makna apa? Makna ataf. Hatta. Dia tidak digunakan untuk membawa makna, makna apa? Ataf. Dia digunakan kebanyakannya untuk membawa harfu jar sahaja. Kebanyakannya. Boleh faham? Cuma maksud hatta boleh sehingga. Lil-ghaya. Dia panggil apa? Lil-ghaya. Maksud apa? Hatta. Maksud apa? Lil-ghayah. Maksud sehingga. Cuma penggunaan hatta ni, dia ada syarat-syarat dia. Dia bukan boleh digunakan macam tu saja. Dan itu kita akan terangkan dalam apa? Dalam kitab syarat mufassajidan ini. Antara syarat dia mesti apa? Sebelum hatta itu adalah apa? Adalah kullu bagi apa? Bagi hatta. Bagi selepas hatta. Itu kita akan bincang dalam apa? Mufassajidan ini. InsyaAllah. Okay. Setelah berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan apa? Ataf. Okay, kita tengok contoh. Apa contoh yang dibagi Imam Sani Fahimahullah? Apa dia? Qama Zaidun. Qama. Pertama apa dia? Qama Zaidun wa Amrun. Okay, lagi? Ra'aitu Zaidan wa Amran. Okay, yang ketiga? Marartu bi Zaidin wa Amrin. Jadi Zaidun
lam yakum wa lam yakum. Apa maksud lam yakum wa lam yakum? Lam yakum tidak berdiri. Lam yakum tidak tidak duduk. Duduk macam mana? Tidak mendesak baring. Okey, boleh lah. Okey. Kita kata kat sini, Tuan Musalim dia bagi contoh. Betul tak? Okey, mana cuba tuan-tuan, cik tuan-tuan dan perempuan sekalian. Okey. Aku biasa ceramah kat masjid di tuan-tuan dan perempuan lah. Okey, mana dia punya maktuf, mana maktuf halihnya? Okey, cepat. Tuan-tuan, pertama, mana maktuf maktuf halihnya? Zaidul maktuf halih. Amrul? Maktuf. Maktuf. Kalau macam apa dulu kalau dia bunuh dia kata apa? Maktuf alif dia kan dia bagi apa? Dia kan buat macam ni mim ain ni maktuf. Ha, kalau sebenarnya dia bagi apa? Mim mim ain maktuf alif. Ini mim fa maktuf. Kalau dia bagi rumus dia kan dia bunuh tu. Kan kan dia bisa langsung bunuh dia kan syarah. Ah ni maktuf pada mana ni? Dan merujuk pada mana ni? Dia cari rujuk daripada apa? Muka surat ni, cubanya yang muka surat belakang. Nanti, dia sengaja ni tak hitap. Hari ni awak jauhi ni, dia pun pandai. Dia tak puan dia. Halusi, kan? Bapak saya punya, tanda. Dia pergi rumah-rumah dia. Okay. Ra'aitu Zaidan wa Amran. Mana maktuh dan maktuh halih? Zaidan maktuh halih, Amran? Maktuh. Okay. Ma'arartu bi Zaidin wa Amrin. Mana maktuf alih, mana maktuf? Zaidin. Zaidin itu sama orang tua. Okey, hak ni. Mana maktuf alih, mana maktuf? Cuba. Zaidun. Mana? Nak faham, nak tahu maktuf lepas apa dia? Lepas apa? Lepas harafat dia. Mana? Harafat dia. Ini. Dia panggil apa? Maktuf. Maktuf. Ini dia panggil? Boleh nampak keseluruhan daripada apa? Ayat tu maktuf. Yang keseluruhan itu pun maktuf. Maktuf alih. Boleh nampak? Boleh faham? Ha. Yang ni contoh bagi apa? Rufan. Ini contoh bagi apa? Nasab. Ini contoh bagi apa? Khafar. Ini contoh bagi apa? Jazam. Boleh? Boleh faham? Maksudnya, bab ataf ni bukan hanya terhad pada apa? Terhad pada isim saja. Dia masuk pada apa? Fi'il sekali. So yang ni berkecuali yang Ustaz yang berkecuali? Maksudnya sebab yang kan patutnya semua benda ni cerita pasal isim kan? Haa. Jadi boleh untuk cari sikit. Dia ada satu benda tambahan sikit. Okay. Bagaimana? Tak tahu faham. Faham tak? Habis bahas ni? Main jauh ni? Ha? Kau 11.30 lah? Tak sampai lagi 11.30. Kita ni kita syarah ampaf ni 20 minit. Kita masuk pada apa? Tokik dulu, tokik dulu. Haji. Saya tokik lah. Semangat tokik badan pun lompat. Ha? Boleh boleh faham? Kita rehat 3 minit sikit, rehat. Ada soalan apa sebelum kita masuk ke topik? Yang tak faham? Sekarang ni siapa yang faham? Kadang-kadang? Satu, dua. Siapa yang tak faham? Kelly? Di mana? Zabila Ha'ula, Ula Zabila Ha'ula. Muzab Zabina. Dia orang Muzab Zabina. Itu kaya munafik. Munafik harati tu tuan. Haa, tak ada. Kita saya masuk Al-Hakim lah, sejuang Islam. Kita yang Ammar, tadi Ustaz cakap Ammar kan? Ammar tak masuk Ataf lah. Ammar, dia tak masuk Ataf. Ammar, dia panggil, masuk, kita terjemah ke Adapun kan? Adapun. Ammar masuk arah syarat. Jadi saya tanya ni, kena pasti. Wah. Oh, wah. Huruf tuh. Wa ila wa an wa ana. Mana nak bezakan? Tu pasal. Wa kata wa. Wow. Wow bukan huruf ja. Dia huruf pasal. Oh, wa pasal. Oh, wa pasal.
Macam mana nak beza waqasah tu dengan ni? Waqaf. Waqasah lah yang jalan tu kan? Waqasami wahya al-waw wal-ba wa-ta. Haa, dia pun siapa nak beza senang? Kena baca banyak-baca. Dia kena tahu lebih ustup, dia tahu konteks ayat kan? Haa, macam tu lah, kita tak tengok macam mana kan? Itu ni kasrah lah. Haa, sebelum ni kasrah lah. Kena tak ada bari? Haa, bari macam mana? Ayuk, kan? Macam mana kita kena tahu konteks? Kena tak ada bari, kita kena tahu konteks ya. Contoh hari Iban innahu la qasamun law ta'lamuna 'azim innahu la apa dia contoh tu dia dah qasam kata ayat tu contoh Muhammadun wallahi mujtahidun Muhammadun wallahi mujtahidun maksudnya apa Muhammad itu demi Allah orang yang apa? Orang yang apa? Mujtahid. Cuma kalau kita tak ada baris kan dia kata Muhammad wallahu mujtahid itu dia sesat pula kan. Apa Allah mujtahid tu ni? Ha, kan dia konteks dia. Apa yang nak dibincangkan di situ? Konteks dia. Satu Melayu pun kita kena ada konteks betul tak? Untuk kita nak tentukan dia panggil apa? Nabrah, bahasa Arab pergi Nabrah. Nabrah tu cara sebut, cara apa? Intonasi ayat tu. Kan? Ada ayat tu. Contohnya dia Muhammad baik. Kan? Muhammad baik. Kan? Ada punya ada konteks dia. Muhammad baik. Kan? Muhammad cedera boleh ni. Apa dia intonasi lah, siapa tak tahu. Tapi dia pergi bahasa Arab pergi Nabrah. Nabrah tu al-kalimah. Ha, boleh faham? Kerja mana? Oh, yang sebelum tu? Kasam. Huruf kasam tu termasuk dalam huruf. Ha, huruf kasam termasuk dalam huruf. Kerja seperti ini. Atof. Kasam tu pun? Boleh. Tapi yang tiada lagi, wow. Istinah. Wah, istinah kita tak masuk. Istinah maksudnya wow yang menunjukkan mula ayat baru. Itu istinah. Ha, banyak banyak wow ni lah. Malu letih. Fa tu ada lagi. Kan? Ha, ada fa jawab. Dia tak? Fa jawaan. Fa jawab bimbi fa. Ada fa lagi. Apa dia lagi? Fa fasiha. Fa fasiha. Fa yaqa'u fi jawab muqaddam. Aku pula. Folgi fokjongan, cik. Banyak. Tapi tak apa lah, selalu-selalu. Hafal yang ini dulu, dia akan bina foundation yang bagus. Kita akan, bila dah hafal tu, aku punya, oh, folgi sama apa? Oh, ada folgi yang pergi fatof, ada folgi dia. Kan? Bila hafal dulu, insyaAllah. Itu ulama kata, man hafizul mutul, hazal furun. Siapa hafal yang mutul mata-mata ni, dia akan power ilmu-ilmu. Jadi ilmu-ilmu yang kita bina tu mesti bina atas apa? Foundation yang bagus. Sebab apa? Untuk dia nak jadikan ilmuan mesti kita hafal dulu. Lepas tu baru kita masuk kepada perbahasan yang lebih terperinci. Terperinci tu satu. Tetapi untuk nak tentukan ilmuan ataupun tak adalah kita tahu kerangka metodologi khusus atau kita dalam metodologi ke semua ilmu. Itu baru kita tahu bahawa kita jadi ilmuan ataupun tak. Ataupun kita bagi research, metodologi. Kita tahu macam mana research bahkan Nahmu. Macam mana boleh pengkaedahan Nahmu tu. Bagaimana teori bagi Nahmu tu sebelum aplikasi dia. Kerangka teori dia. Itu baru dia bagi ilmuan. Sekadar yang kita hafal tu, biasa saja. Tapi ni basic. Tak boleh kita tuan dia bincangkan. Bid'ah ke haram ke dulu tanpa kita hafal dulu. Benda berkaitan dengan apa? Harf atau bahasa tak boleh. Jadi masalah sekarang ni antara kita ni sudah-sudah adalah waktu kita lompat kepada perbahasan yang tuih melangit melaut kan? Tapi yang benda yang basic-basic tu kita tak betul-betul kejar fahami pembahagian asas pun kita tak tahu baru tuan dah bincang tuan berkenaan dengan apa
Oh, sebenarnya apa yang dikatakan oleh Imam Ibn Rajab adalah salah. Dia sebelum nak kata salah, tak faham pula apa yang nak tahu. Baik, apa yang nak tahu? Kenapa kena betul-betul faham dulu? Bagi kita dulu apa yang dibincangkan, oh kita kena buat skop dia. Skop kelas. Tak masuk lagi, ta'lil nahu. Dia panggil usul nahu. Usul nahu tu macam usul fiqh. Fiqah, dia ada background di belakang. Apa dia lah? Usul fiqh. Kan? Tauhid, dia ada apa? Belakang dia tu ilmu kalam. Dia punya metodologi kerangka yang yang bina pembincangan tu. Fiqah yang bina pembincangan tu, dia usul fiqh. Tapi kan nahu dia bina pembincangan ulama tu usul nahu. Itu lagi detail. Nahu. Kita mengaji pula kita ikhlas suiki, takhtirah. Baik. Siapa benih? Kau benih? Kata habis semua benih. Dia memang susah, kata memang susah. Dia belajar tu susah. Kita mengaji level ni, hal lebih tinggi lagi, ini mesti lah. Kan? Itu pun saya. Boleh ya, Pak? Okay, setan? Nak masuk bab suruhnya? Tak lagi tak? Kata tak, ni tak. Bab yang seterusnya iaitu benda Al-Tawqid. Tawqid sikit je tu. Sikit je Tawqid. Tak banyak pun. Murah saja. Okay. Bab Tawqid. Okay. Baca sekali dengan saya. Bab Tawqid. Bab Tawqid. Al-Tawqid tabi'un lil mu'akkad fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi. Al-Tawqid tabi'un lil mu'akkad fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi. Wa yakunu bi alfazin ma'lumatin. وهي النفس والعين وكل وأجمع. وهي النفس والعين وكل وأجمع. وتوابع أجمع وهي. وتوابع أجمع وهي. أقطأ وأبطأ وأبصم. أقطأ وأبطأ وأبصم. تقول قام زيد نفسه. تقول قام زيد نفسه. ورأيت القوم كلهم. ورأيت القوم كلهم. بالقوم أجمعين. ورد بالقوم أجمعين. سلري باب التوكيد. باب التوكيد. التوكيد تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه. التوكيد تابع للمؤكد في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه. ويكون بألفاظ معلومة. ويكون بألفاظ معلومة. وهي النفس والعين وكل أجمع. وهي النفس والعين وكل أجمع. والتوابع أجمع وهي. والتوابع أجمع وهي. أقطع وأبطع وأبصر. أقطع وأبطع وأبصر. تقول قام زيد نفسه. تقول قام زيد نفسه. رأيت القوم كلهم. رأيت القوم كلهم. ومررت بالقوم أجمعين. ومررت بالقوم أجمعين. لس باب التوكيد. باب التوكيد. التوكيد تابع للمؤكد في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه. التوكيد تابع للمؤكد في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه. ويكون بألفاظ معلومة. ويكون بألفاظ معلومة. وهي النفس والعين وكل وأجمع. وهي النفس والعين وكل وأجمع. توابع أجمع وهي. وتوابع أجمع وهي. أقطع وأبطع وأبصر. أقطع وأبطع وأبصر. تقول قام زيد نفسه. تقول قام زيد نفسه. ورأيت القوم كلهم. ورأيت القوم كلهم. ومررت بالقوم أجمعين. ومررت بالقوم أجمعين. Senang saja berkenaan dengan tawqid ni. Apa dia? Adalah tawqid itu kalimat yang didatangkan untuk menguatkan kalimat yang sebelumnya. Itu fungsi apa? Itu fungsi tawqid. Maksud menguatkan. Apa dia? Penegasan. Maksud penegasan. Cuma kalau kita nak detail sikit, ya. Untuk saya syarat. Okay. Untuk apa? Untuk kita tegaskan benda yang sebelumnya. Okay. Boleh faham? Okay. Dia kata apa dia? At-tawqidu, kita tengok ni mudah, kita tengok dia juga. At-tawqidu tabi'un lil mu'akkad. Tawqid itu akan mengikut mu'akkad. Macam tadi. Apa maksud mu'akkad? Mu'akkad itu kalimat yang duduk sebelum kalimat tawqid. Boleh faham? Kalimat yang bab yang duduk sebelum kalimat apa? Kalimat tawqid. Benda yang nak ditegaskan, itu maksud mu'akkad. Boleh faham? Kalimat yang nak ditegaskan. Kalau tawqid, kalimat yang menegaskan. Boleh faham? Itu maksud apa? Tawqid. Fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifi.
Tauqid itu akan mengikut benda yang nak ditauqidkan, benda yang nak ditegaskan pada apa? Pada rafa'nya, pada nasabnya dan juga pada khafa'nya. Wa ta'rifihi dan juga pada apa? Pada makrifahnya. Kena faham tak? Ha? Masalah tauqid adalah apa? Adalah mesti mu'akkad itu makrifah. Dia takkan berlaku nakirah. Tak ada nakirah. Sekali lagi, mu'akkad mesti disyaratkan menjadi apa? Menjadi makrifah. Tidak boleh dijadikan sebagai apa? Nakirah. Boleh faham? Okey, kita tengok. Jadi kita buat setiap pondok, kita tulis. Kita baca. Wa yakunu bi alfazin ma'lumah. Apa maksud wa yakunu? Dan adalah ia. Iaitu apa dia? Tauqid itu dengan lafaz yang sudah diketahui. Iaitu apa? Lafaz yang memang tertentu. Tak ada alih. Lafaz ni saja. Bahawa kalau kita nak gunakan untuk nak jadikan sebagai kata penegas, digunakan apa? Lafaz ini saja, tak ada lafaz lain. Ini basic. Okey. Apa dia? Wahia. Apa dia? Al-Nafsu. Lafaz apa dia yang pertama? Al-Nafsu. Wal-Ainu. Apa maksud Ainu? Tertentu juga. Bukan mata. Hak tu juga ada. Nafsu, hak tu juga maksud dia. Yang tu juga. Boleh tak? Wa kullu. Kullu apa? Semua. Wa ajma. Semua. Boleh tak? Wa tawabi'u ajma. Tawabi' ajma. Apa maksud tawabi' ajma? Yang mengikut perkataan ajma'. Maksudnya apa? Jikalau kita nak tegaskan lagi kalimat, menggunakan kalimat ajma', kita gunakan tauqid menggunakan ajma'. Tapi kita nak tambah lagi penegasan. Nak tambah lagi. Jadi kita kena tambah apa dia? Akta' abta' atau betamsah. Boleh faham? Contoh lagi dia kata apa? Wa marartu bi qawmi ajma'ina. Itu kan contoh ajma'in kan? Kita tahu apa? Atba'ina. Akta'ina. Absa'ina. Itu kena tambah lagi. Boleh faham maksud tawabi' ajma' tadi? Kalau apa? Kalau dia tak cukup dengan kalimat apa dia? Ajma' untuk dijadikan sebagai apa? Sebagai tauqid. Kita tambah lagi pada perkataan dia. Akta' Akta' dengan absa'. Boleh faham? Okay. Yang seterusnya adalah apa? Kalau kita nak takkidkan benda yang mufrad, kita akan gunakan nafsu dengan ain. Tu kita nak tauqidkan benda yang apa? Yang mufrad. Boleh? Kalau kita nak takkidkan benda yang banyak, kita gunakan kata apa? Kullu dengan ajma'. Hal itu dulu. Pergi faham dulu. Besik. Boleh faham tak? Okey. Kemudian kata musannif, bagi contoh. Taqulu qama zaidun nafsuhu. Okey. Tengok contoh tu. Qama zaidun nafsuhu. Kan? Mana tauqid, mana mu'akkad? Tauqid mana? Nafsuhu tu tauqid. Mu'akkad dia mana? Zaidun. Kena faham? Macam tadi. Boleh faham? Okey. Nafsuhu apa dia? Tauqid. Zaidun itu apa? Mu'akkad. Okey. Apa maksud dia? Telah bangun Zaid itu memang diri dia tu. Itu maksud nafsu. Okey, boleh? Wa ra'aitul qawma kullahum. Dan telah melihat aku akan kaum sekaliannya. Boleh faham? Perkataan mana-mana tauqid mana mu'akkad? Kullahum tak boleh? Tauqid. Al-qawma mu'akkad. Wa marartu bil qawmi ajma'ina. Mana tauqid mana mu'akkad? Tauqid ajma'ina mu'akkad tak boleh? Al-qawm. Boleh nampak? Jadi tauqid dia akan ikut i'rab apa? Mu'akkad dia. Zaidun nafsuhu. Marfu' marfu'. Al-qawma kullahum. Mansub mansub. Al-qawmi ajma'ina. Majrur majrur. Ataupun makhfud makhfud. Boleh faham? Nampak? Okay. Boleh faham?